Azul fell-awen. Di tazwara, tamsalt i ɣ-d-yewwin ass-agi ad nemmeslay fell-as, d tamsalt i yeɛnan yal aqbayli. D tamsalt n watmaten-nneɣ n Larebɛa n At Yiraten, anda azal n 54 n yemdanen ttwaṭṭfen di lbaṭel, rran-d fell-asen tawaɣit i tɛac tmurt n Leqbayel di 2021, am akken sserɣen tamurt n Leqbayel, am akken d nutni i yenɣan Ǧamal Ben Smaɛil, ɣer tayeḍ nniḍen. Deg waṭas n yemdanen-agi i nettwali, nessen-iten d imeddukal, nedder yid-sen, nedda yid-sen, ur llin ara ula dinna di Larebɛa asmi d-teḍra twaɣit-nni. Tin iɣelben aya, ass-agi, mi yella le procès d'appel n Larebɛa n At Yiraten, llan ula d imastanen i iɛeddan di ccṛeɛ, i iɛeddan zdat n teɣdemt n Lezzayer, i wakken kan ur ttilin ara di le procès-agi n Larebɛa n At Yiraten. Tamsalt n Larebɛa n At Yiraten tesmektay-aɣ-id aṭas n temsal i tedder, i tuder tmurt n Leqbayel. Ama d tamsalt n 2001, anda azal n 130 d ilemẓi i yemmuten ddaw n rrṣaṣ n Lezzayer, azal n 2000 imeɛban i nesɛa di tallit-nni, tamsalt tettkemmil gar Leqbayel d udabu azzayri. Ɣer wass-a, ssufɣen-aɣ-d tamsalt-agi Larebɛa n At Yiraten, anda tesseɣli-d rrehba ɣef yemdanen, ɣef tudrin, ɣef twaculin. Imi ad naf ass-agi tiwaculin gurant-tent gar imeṭṭi d llum ɣef yiman-nsen, imi tarwa-nsen ur ssawḍen ara i wakken ad tt-id-kksen gar ifassen n teɣdemt-agi n Lezzayer. Imi ad twaliḍ ilemẓi yiwen akka am Maɛmud Sifax, neɣ Buxuc, neɣ Yusef Qeddac, d wiyaḍ nniḍen, ur dniben, ur ɛṣin, ur tufiḍ d acu xedmen. Tamsalt n Larebɛa n At Yiraten d tamsalt i ilaq ad d-nini les responsabilités aniwa-ten. Les premiers responsables du feu de forêt de Larebɛa n At Yiraten, tmurt n Leqbayel 2021, c'est l'État algérien. Tamsalt n tmenɣiwt n Ǧamal Ben Smaɛil, d tamsalt daɣen i yeɛnan l'État. C'est à l'État de protéger les citoyens. C'est à l'État de mettre les moyens pour préserver la vie et les biens des populations. Azal n 253 i yemmuten di lawan-nni. Bla ma nemmeslay-d ɣef widak i yeqqimen daɣen d imeɛḍar. Ass-agi yewwi-d d akken yal aqbayli, yal taqbaylit, tarwa n Leqbayel anda ma tella, ama di berra, ama di tmurt n Leqbayel, ilaq ad d-tbedd ɣer twaculin, ilaq ad d-tbedd ɣer twaculin imeḥbas-agi, imi d lbaṭel i yettɛeddayen ɣef fell-asen. D awezɣi tamurt n Leqbayel ad teqbel ayagi, ayen i d-sseɣḍin d rrehba, d rrebrab ɣef fell-aneɣ, ma mačči d Leqbayel ad t-yekksen iman-nsen, ulac wara t-yekksen. D acu i ilaqen i Leqbayel? D tadukli, d tadukli, d tadukli.